Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada kumpulan mainan berlumpur. Wehehe, lihat lumpurnya warna hijau. Widih, lihat teman-teman, di sini ada keranjang. Mari kita masukkan ke keranjang mainan ini. Kita masukkan semuanya teman-teman, satu persatu. Setelah semuanya terkumpul, mari kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, lumpurnya sangat tebal sekali teman-teman. Wehehe, keren-keren. Wih, lihat teman-teman, ini sepertinya mobil-mobilan. Mobil apakah ini? Mari kita masukkan semua teman-teman. Ini seperti topeng. Wehehe, lihat rodanya besar sekali. Mari kita percepat teman-teman, jangan sampai ada yang tertinggal. Wahai, it's very muddy toys guys. Wadidaw, lihat teman-teman, ini sepertinya superhero. Wih, lihat, lumpurnya warna hijau teman-teman. Wih, mantap. Ini yang terakhir teman-teman. Mari kita simpan dan kita kumpulkan. Saatnya kita membersihkan mainannya. Wih, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada. Mari kita bersihkan mainan ini. Kita pilih dulu teman-teman. Kita pilih yang ini yang pertama. Let's clean. Kendaraan apakah ini teman-teman? Wadidaw, ada mobil forklift. Wah, mantap. Kita simpan di sini teman-teman. Mari kita lanjut lagi. Kita ambil yang ini. Lihat teman-teman, ini sepertinya senjata. Senjata apakah ini? Kita bersihkan sampai bersih. Wehehe, this is Nerf AK-47. So cool. Oke, next, ada apa lagi teman-teman? Wah, lihat teman-teman, lumpurnya warna hijau. Kita bersihkan terlebih dahulu. Ada beca goes. Wih, so cool guys. Oke, next, kita ambil yang ini teman-teman. Ini sepertinya mobil-mobilan. Mobil apakah ini? Ada yang bisa tebak? Wadidaw, ada truk molen. No, God! Wah, mixer truck guys. Kita lanjut lagi teman-teman. Kita ambil yang ini. Lihat, ini besar sekali. Kendaraan apakah ini? Wehehe, let's clean. Wadidaw, ada mobil ambulan. Wih, keren. Kita lanjut lagi teman-teman. Lihat, ini seperti topeng. Topeng apakah ini? Kita bersihkan terlebih dahulu. Let's clean. Wadidaw, ada topeng Hulk. Wih, superheroes fight guys. Kita lanjut lagi teman-teman. Wah, kita pilih yang ini. Kita bersihkan. Wahai, ada truk tangki air. Wadidaw, mantap. Mari kita lanjut lagi teman-teman. Lihat, ini sepertinya mobil-mobilan. Wih, lumpurnya tebal sekali ya teman-teman. Wadidaw, ada mobil balap. Wih, ngedrift teman-teman. Wah, kita ambil yang ini teman-teman. Ini rodanya ada 2. Apakah ini? Wadidaw, motor balap. Wehehe, keren-keren. Kita lanjut lagi teman-teman. Kita bersihkan yang ini sampai bersih. Wadidaw, bus tayo. Widih, busnya oleng teman-teman. Lihat teman-teman, ini sepertinya kendaraan yang ada di laut. Kendaraan apakah ini? Wehehe, ada speedboat. Kalau musik asik.
Wadidaw, so cool. Oke, next. Kita bersihkan yang ini, teman-teman. Let's clean. What it is, guys? Wehehe, ada mobil polisi. Widih, ada sirinenya, teman-teman. Mantap. Kita lanjut lagi, teman-teman. Kita bersihkan yang ini. Kendaraan apakah ini? Ada yang bisa menebaknya? Wehehe. Lihat, teman-teman. Ini ada road sweeper. Mobil penyapu jalan, teman-teman. Lihat, teman-teman. Ini rodanya besar sekali. Ada 4. Kita bersihin dulu. Wadidaw. Ada truk monster. Wow, amazing. Mari kita lanjut lagi, teman-teman. Kita ambil yang ini. Kendaraan apakah ini? Kita bersihkan dulu. Wehehe, ada truk gandeng. So cool. Lihat, teman-teman, ini sepertinya superhero. Superhero apakah ini? Wadidaw, ada Power Ranger. Sucker! What? Now I'll show you some real firepower. Battle axe and missiles. Fire! Rangers merah, teman-teman. Mantap. Teman-teman, lumpur tebal sekali. Kita bersihkan sampai bersih. Wahai, pemadam kebakaran. Wih, so cool. Ada apa lagi ya, teman-teman? Kita bersihkan yang ini. Let's clean. Wadidaw, truk pasir. Wah, mobil pemangkut pasir, teman-teman. Mantap. Kita bersihkan yang ini, teman-teman. Lihat, ini sepertinya mobil-mobilan. Wadidaw, ada mobil airport. Mantul. Ini yang terakhir, teman-teman. Mari kita bersihkan sampai bersih. Let's clean. Kendaraan apakah ini? Wahai, ada truk tronton. So cool. Lihat, teman-teman, semuanya sudah kita bersihkan. Semoga teman-teman terhibur. Dadah.